Which one you Sir, foto na apa? Foto na video. Borai baik jual drone YouTube channel kaya dia khusus kalam lah bayi naga tu ni apa? Nari lah. Sena mana mukorisma abu tu, baik bijingnya muzang, pro. Isi murid tangda nama nama nego lah sih re. Oh. Ready action. Acing lo nama. Na bunai nunga jadi lana kena. Voice kena nunga sar, bini ini lancar. Action. Rolling in action. So second time meeting. Berat tu sebenarnya Sirangau tangguh berat welcome. Ampray ini harus masuk baru na. Aku lagi mandai. Jenaba paksa ni pray Sirangau. So mana nangkangku bofi dengan berat sih mendengar berat excited besar dengan aku lagi ngomongin aku lagi besar kia. Nanti pray bayar na. Berat macam bayi nangku lagi menane. Aku second time jual aku lagi mendang. Biasa now first time setiap Bormani acting workshop. Beliau thangdeng mana ada bitanga berat khusus tu kalau ni jeniau video lah itu jeni kamani perkuisi di kaya ni ada bitanga aku thank you na ini sih kan angser bitanga thank you nang mana ada begini jeni bitangi channel apa dalam sila saya good awal gasnya mazangai mana growth jagasnya manusia once gasnya begini once langbai tha kau jengau na support langbai tha nang pernah idang ini oh naik macam mana naik mazang khusus tu kalau mana explain ada video berat khusus tu kalau mana Mazang kamani perau, mazang program perau je dance, Bodoland Got Talent, mazang program perau thangnaनै, mazang dancer football हमबाय जों एसे एनै बुंनो माने साहस होनाय बायदि जायो न' बेफोरबायदि सोंबासो आं बिराद मोजां मोनदों आरो नायबाय थादों आङो ओमफ्राय girl looking beautiful दिनै बिराद समायना नुदों नोंखौ ओमफ्राय नै आं मा होनो आं फंसे खोथा खोन्थानो नागिरदों दिनैहाय एसे इनसिडेन्ट जादों आरोना नोंथांखौ जेनेबा आं नायनो फैदोंमोन ओमफ्राय बैयावहाय एसे प्रब्लेमनि थाखाय आंखौ हाबोआखै आरोखि ना ओमफ्राय गोजाननिफ्राय नुनाय जाबाय होमबाबो नायबाय नोंनि मोसानायखौ बिराद मोजां मोसादों फुरा इनारजि आं फार्स्ट टाइम नोंथांनि बायदि इनारजि मोसानायखौ नोंथांखौ नुदों आरोखि बिराद मोजां खाथियाव नुबाथ' बिराद मोजांमोन बांद्राय प्रेक्टिसबो खालामनो टाइम मोनस्लाबासै आंलाय गाज्रिसो जागोन नामा सानदोंमोन जिखुनु मानसिफोरा एसे माने नों दा जेरै बुंबाय बिदि खोनाफिनबा मोजां मोनो आरो बिनिफ्राय साबसिन हामसिन नाजालांबाय थागोन आंथ' गोजाननिफ्रायबाबो नायहरदों ओमफ्राय नायनो मोना होनदोंमोन बे माबाफ्रा ओमफ्राय नायहरथाबबाय आं एथ'ग्राब गोसो जानानै फैदों नायनो ओमफ्राय मालाबा थांगोन बाक्सायाव थांबा लोगो हमनो मस्ट वेलकाम ओमफ्राय आरो मा बुंबावनो बेखिनियानोसै ना दे वान्स एगेन दे दा मोजाङै थांदो दे मेम दे मोजां